Thobela, tla ke eletse mangaka, ke eletse batho ba berekang ka batho le go thusha. Le nna ke eleditswe, pele nka ba mo ke fitlhileng mo teng. Nna ke ngaka Retšhi wa Gachiane, go tswa motseng wa Kgobokwane. Dingaka, goba batho ba berekang ka seporofeto, goba batho ba bonang. A re se ka oketsang ditaba tse re di bonang mo ditaoleng, goba mo diponong, ka maaka a gore re kry-e tšhelete goba motho a re patele. Re koba sedimo sa ga borena. Iputsise gore go rela motho maaka mo le badimo ba le kgausi le wena e le moya, bona ba thaba na go bolela maaka gore o kry-e tšhelete goba o kry-e sa bophelo mo mothong. Ke kwa bohloko ge ke bona batho ba bolela dio tse di sa kgonegeng ka baka la rena le tlala e re tshwereng. Mara ntho e kgolo ke gore go na le sedimo, bolela ntho e bonang, e o sa e boneng ebile o sa e kwešišeng, e nyakišiše o kgone go thuša motho. Batho ba tla mo rena ba nyaka thušo, ba tla ba tlhophegile, ba tla ba tlhakile mo moyeng, ba tla ba na le tshepo ya gore e ke ile mo ko kry-a thušo. Immediately ge re ba manipulata goba re ba dira se seng, sedimo sa rena se eme kae. Iputsise putsiso eo go thoma ka tšeno, ka baka la gore ke kry-a melaetsa, ke kry-a batho ba lla ka dio tse ntšhi. Mara ntho e kgolo gore a re beng mangaka a go thuša le go alafa le go thuša batho gore ba kry-e di-business, batho ba kry-e mebereko, batho ba kry-e pholo, batho ba kry-e manyalo, batho ba kry-e bana. Ke dio tse ntšhi tse re ka di thušang mo setšhabeng. And dingaka le re ka lebana ra ba bantši, motho o mong le mong modimo wa gage o mo abetse setšhaba sa gage. Tlogelang go ikgalala, tlogelang go nyaka batho gore ba le thuše bophelong. Le filwe maatla ka pelego ya bomma go lena, le maatla wa gabo le seriti sa botata go lena. Tlogelang go dira dio tse re sa di kwešišeng, le tlo tlhaka. Ke ka mokgwa motho o mongwe a re ba tla mara a ba boe monna. Iputsise gore why ba sa boe. Bjale ke ngaka Retšhi wa Gachiane, nomoro tsa ke 082 531 2902. Go nyaka maele ya gore bophelo ba ka bo eme bjang, nka dira bjang. Ke motho wa go eletsa, ke motho wa ditaola, ke motho wa go bina malopo. Thobela.